Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzer-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, canjawr gar khaertae-eu garkawv mae. Heulof-aer mae. Tsawrhaq tiq ghaq naq mrlaeq nar, guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu deuq mrlaeq-eu ghaq-anr ghaq bif-awr ciqtur naeq-awq. Nuima nuihuiq maqkhaer ni, nuinanq nuiyu taq-awr mrlaeq-eu deuq-euq nuima-anr yawler-awr, myavbir ju laer dovle ngae keuvni ornaeq-eu lafkhoer ghaq bifnaeq-awq. Ghaq bifnaeq-eu ghaq khawf, nuima nuihuiq maqkhaer ni, murjur jur gar maqya ga anr ni yanr. Tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev khavbaf, cawqpiq cawqbaf-euq lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq-iq maqmr maqshar nya khawf, maqgar ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Yawqghaq navluf yawqha-euq garkawv yawqha siqnya taef-a. Yawqha aqjox-aer daefluf-eu, yawqha aqjeq mrluf-eu gar sharnoeq-eu tsaq mae. Yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae khanqsaer jaev mawf nar, jaev nya taef-a. Aerkhawf, aqcawq nae mrtaq-eu jeq-anr ciqcaev maqcaev ni jaev-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf yawqha yabaf yapi-eu yawqha-euq khavbaev yawqha jav mae. Miqyaer dawqkawq jawrluf-eu tsawrhaq, yawqha kharjav-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf, yawqha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq-anr birnaeq-eu tsaq mae. Aqdui tiq ghaq-iq taqnoeq lae. Miqyaer-anr jaqmyawf tiq ghaq-iq maqmyawf dzeur nya-a. Yawqha nae kharsaeq-eu jeq yawqha yayaeq mae. Shiqshaq jir nuikhanr-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, shir-eu jeq yayaeq mae. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yayaeq taef-a. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyav ni yawmuiq-aer mr-awq. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaeq lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Jan-eu lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq deuq-anr-aq, aqcawq-anr navmaqtser yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr arpyar daq-awr laejae-awr mr-eu guiqlanq keuv taef-a. Can jawrgar khaertaer-eu lafkhoer, aqmyan aqjox-aer aqjeq yamr-a laer, arduq ardeuv artiv tivnaeq-awq. Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr gar bimr jawqjawq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 1-awr 42, yawhuiq 10 yawnyir 1 khawr-eu 42 lafkhoer-eu, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr kur-euq-awr, naef yawjawf deuq-anr taedov-eu baoq hawr-eu, nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq nya-eu baoq bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, can jawrgar khaertaer-eu byacaevni daqtaq-euq arpyar-anr noeqtmq-eu jeq yawmuiq-aer toeqmaeq naeq-awq. Tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqtiv sar-ir tiqtiv, aqjeq aqjox-aer yajanr la, aqmyan yajanr ta laer toeqmaeq naeq-awr maeqnaeq-awq. Maqghov shaw-euq khoerkeuvni, ghovshaw ngae keuvni maeqnaeq-awq. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 1 42, yawhuiq 10 yawnyir 1 42 lafkhoer hawsher. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr gar bimr jawr-euq garkawv aertaq-euq mae. Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-anr kur-awr, heulof-aer aernaeq-awr, dawq bif-awr khaerghae-eu mae. Yurdav tsawrjeuq jawrgar maqngeur nar, aqcawq-euq tsawrjeuq jawrgar taq-ir. Saqmaqliv tsawrhaq-euq meuq deuq-anr khawf taq-ir. Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer byov-ir taq-euq yawrdeuq-anr dur-eu deuq jawrgar taef-aer ir-awq. Miqyaer mirkhanq keuvle shaw-iq-eu garkawv maeq-ir-awq. Nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-awq. Ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq-anr bi shawrlar-awq laer aernaeq-eu mae. Teungae yamq-anr jawr-eu ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, maqshawr-eu tsawrhaq laer shawr-eu mae. Khoermirnae, ciqdui-anr bi taqler-awq laer maqaer ni, bi shawrlar-awq laer aer-eu-aq, ciqdui nar-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq laer aermawf-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq-awq. Nawmaf teulof-aer mrnya-eu baoq yawf ngaef-aer ya-euq lof-aer, nawmaf aqcawq-anr janrnaeq mrnaeq ngae khawf, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer cawba naeq-awq. Nawmaf ir ngae, pawqbaev-anr pyur taqdawv-anr, paerkhanq saeqnawv uqjaeq taqyur ghae. Aqjeq mirnae aernar, gar mr-eu tsawrhaq yawqha khar loq-eu jeq yageuf mae. Nawmaf meuq tiq meuq-anr irkeuv ngae maqaer, pu tiq pu nav-anr irkeuv ngae maqaer, nawmaf-anr khageuf mawf-eu tsawrhaq povmawr-awr, khoergar kharjawr khoerkeuvni, tsawrhaq khoerghaq-euq nymr-anr jawr-awq. Nawmaf nymr tiq nymr-anr urler ngae, nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq naeq-awq. Nymr khoer nymr lafkhoer jawr-eu nymrkhanq zaqdeuq nawq-anr khageuf naeqlaf nar, nawmaf nae dawqcawq puq naeq-eu nuisar of-eu jeq khoergar jav yaf luf-ur. Aerkhawf, aqyawfmaf nawq-anr maqkhageuf naeqlaf nar, nawmaf nae dawqcawq puq naeq-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-anr par ghof khofle luf-ur. Nymr khoer nymr-euq nymrkhanq zaqdeuq maqaer, meuq khoer meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, nawmaf-anr tiq ghaq-iq maqkhageuf naeqlaf-aer, nawmaf dawqmaeq maeq gar maqkhageuf naeqlaf nar, khoergar nae dov-ir ngae, aqkuir paeq yaq-anr laeq-eu khaqlaer sawv khar naeq yaf-awq laer aernaeq-eu mae. Aqkuir paeq yaq-euq uqmov laeq-eu khaqlaer sawv khar yaf-euq aermawf-eu dawq tiq ghaq, aqyawf-euq yawlaeq bidov lar-eu sarkir pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nyar. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr khaeqnaeq-eu navmaqtser, meuq khoermeuq-anr Miqyaer khaeqnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Sawrdoq meuq-anr jawr-eu deuq khawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr jawr-eu deuq-aq, aqcawq navmaqtser iqbax mr-eu mirnae, aqcawq navmaqtser khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu meuq nyiq meuq pyeuf-eu mae. Meuq teu nyiq meuq-aq, khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu taef maqngeur-a. Piq-ir byov-ir jir-euq mae. Mq-anr nae miqdzaq bi gale-awr, bipuiv byov jir-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Khaqyaer yaermaf jawrgar yawr-anr pyaeq ur ghae-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr pyaeq ur ghae-eu ma. Arlawr lof-aer yawganr ganr laer daef-awr, khaqkhoeq lof-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni yanryanr-aer jawr-awq. Yawkhav khav-aer yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr paf-awr yarkhaq dar-eu nymr-anr canr ghae-eu tsawrhaq jawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, maqkeuv lar maqpyeuf lar minav-aer nae aernaeq taq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, maqkeuv lar minav-aer maeqhu paw lavcoeq lar-eu jeq jav laer khawf toeqmaeq naeqtaq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer nawmaf-anr yanqcav nae khawf juiflar taef-a. Nawmaf ngaq-euq maeqnan cantae-eu baqdanae, aqcawq nawmaf-anr paf-awr uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq jawrgar khawf gheughae laf taef-a. Khoerlof-aer pyeuflar-eu lafkhoer, sanqpaq sanqma khoerdeuq khawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq taef-a. Aqcawq nawmaf-anr yarkhaq bidar-eu laer anaeq ngae, nawmaf dawq aqgeu dawq yangaeq-awr, aqjox-aer ya aernaeq-eu garkawv khanqtaq lanr. Aryamq tsaqlar ngae, nawmaf yangaeq-eu dawqdeuq nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yangaeq yatmr-eu dawqdeuq-aq, nawmaf-euq dawq maqngeur-a. Nawmaf-euq Aqda nae khaerghae lef-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer jawr-awr ngaeq-eu dawq pyeuf mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Maernmr yawkaq tiq ghaq tirghaq bishir ni khawf anqdzaq-awr, aqda deuq khawf yawqha-euq zaq-anr khoerlof-aer janrnaeq-eu jeq keuvle taef-a. Zaqdeuq khawf yawqha-euq aqda aqma bishir-eu jeq tov taef-a. Nawmaf ngaq-anr ghoe-eu baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr muir taef-a. Aerkhawf, arsaq saqngae keuvni if-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Meuq tiq meuq lafkhoer aqcawq nawmaf-anr khaeqlar nar, yawmuiq yawq-anr caev-awq. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuq yawmuiq navluf-anr nawmaf gar maqmr jir minav-aer, tsawrhaq-euq zaqyo oekeuv taef-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr khageuf-eu ma laer tsawrhaq deuq-euq maeqshi aernar, Tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr khageuf-eu mae laer, mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer-eu ma. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr maqkhageuf laer tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi aer nar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr maqkhageuf-a laer, mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, nuisar of-eu jeq khaerlef-eu gharduq oe-euq nga laer taqnoeq. Nuisar of-eu jeq khaerlef-eu laer oe-eu maqngeur. Micaer yurlef-eu laer oe-euq ma. Aqli deuq aqda-anr muirni, aqbur deuq aqma-anr muirni, kuiqma deuq boermiq aqma-anr muirni oe-euq ma. Aqcawq navmaqtser yawqha-euq nymrkhanq zaqdeuq yawqha-anr muirlar taef-a. Ngaq-anr gaq-euq navmaqtser, yawqha-euq aqda aqma-anr gaqdzaeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqngeur-a. Ngaq-anr gaq-euq navmaqtser, yawqha-euq aqbur aqli-anr gaq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqngeur-a. Yawqha-euq lafyaf baf-awr, ngaq-euq maeqnan maqcaw tae lar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqngeur-a. Yawqha-euq daef-eu jeq yani pov-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar daef-eu jeq-anr smq-ir-awr, ngaq-euq gharduq mr-eu jeq smq-eu tsawrhaq saflar daef-eu jeq ya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr khageuf gar dur-awr, ngaq-anr khar khageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr khageuf gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr kharnar khar-eu ghaq khawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq lof-aer guiqlanq ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr mirnae, aqcawq aqyawf-anr kharnar khar-eu ghaq khawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq khoerghaq guiqlanq ya-eu lof-aer guiqlanq ya taef-a. Yeqsur aer-eu, Khanqsaer maqjav-eu ngaq-euq zaqlanr-anr ircuf ircaev tiq khmq taef-aer khar naeq-awr bidawr-eu taef khawf, tsawrhaq khoerghaq guiqlanq tiqpawf-iq maqbyov-ir-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuflar dzeurlar-eu jeq-anr narkhan nanrghof ghof khaw hawsher. Zaqlanr deuq nae Miqyaer-euq gar mrdzeur yaf-euq gar-anr hawsher. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 1 24, yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 24 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq 70 ghaq-anr tser-awr, yawqpu navluf yawqmeuq navluf-anr nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw-aer bi ir-euq mae. Aqyawf ir-eu laer ghae-eu pudeuq-anr maeqhu nae bi ir-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Caer yaeq der lar-euq ghawqmyani ja khawf, yaeq-eu tsawrhaq aqcuiv taef mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caer yaeq der lar-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqkhawq naeq paq-aer tsaqlar-euq mae. Caer myanlar-awr yaeq der lar-euq lof-aer, tsawrhaqzaq deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ya narhaq geuf-awr yajan lar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae maqyaeq nar, cawv-ir-eu lof-aer durni, jan-eu aryamq tsaq ngae maqjan nar, shirdzeur shaw-euq nar, gardanr maqtsoeq-a. Daqoq siqbur lanma-anr ya ir-eu mae. Teumirnae, aryamq tsaq ngae guiqlanq dawq maeq-eu deuq dovlar nyani, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-anr guiqlanq yashar-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Khaqyaer yaermaf jawrgar yawryaq deuq-anr pyaeq ur ghae-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr pyaeq ur ghae ma. Nawmaf ir ngae, pyur pawqbaev paertanr hawr-eu saeqnawv taqyur ghae. Garpaer irluf ngae, aqcawq-anr tanqpuq khawf dawq taqngae cawq. Nawmaf meuqdeuq pudeuq-anr irkeuv-awr, nymr aqgeu nymr-anr davler-eu maqkaq, nymr heu nymr-anr nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur laer jeqhu aer-awq. Nymr heu nymr lafkhoer nuisar ya-eu tiq ghaq na jawr nar, nawq-euq nuisar of-eu jeq aqyawf-euq khoertav keuvle taef-a. Maqjawr nar, nawmaf jawrgar ghoflar taef-a. Nawmaf, nawmaf nae davler-euq nymr khoer nymr-anr jawr-awr, nymrsanr ghaq nae khawqjeq-anr khar ciq davlaf-eu jeq dzaq-awq dawr-awq. Gar mr-eu tsawrhaq ghaqgar arpoeq ya-eu tsaq mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf ir ngae, davler-eu nymr khoer nymr-anr taef-aer jawr-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ir ngae, davler-euq nymr khoer nymr-anr taef-aer jawr-awq. Yawqnymr yawq-anr taq dav par-ir laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr nuideuq 70 ghaq khoerdeuq, tiqpaw nyiq ghaq nyiq ghaq laer dov-ir-awr, guiqlanq dawqmaeq ir-euq mae. Aqyawfmaf khar ir keuv gar nar-eu deuq-anr lavtaq naeq, naef ur-eu deuq-anr naef taedov naeq-eu mae. Yeqsur nae baoq bif-eu mirnae, aqyawfmaf khawf janrnya-eu mae. Zaqlanr 70 ghaq laqkhaq caertavni Yeqsur jawrgar ghofkeuv lar-awr, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-anr ghaqler-euq ma laer aer gar, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq mqmyawf myawf-eu lof-aer mq-anr nae gale gar ngar yamawr-euq ma. Ngar nawmaf-anr arlawr khawr-eu boeqkaq laqma-anr nawqtaeq nyani maqaer, ngar nawmaf-anr baoq bif-eu ma. Nawmaf-anr aqgeu jeq nae khawf maq lavtanq maq lavnar nya-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf naef-anr ghaqler-eu mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Teunav maqtser, nawmaf ya caer-eu jeq jav mae. Aqjeq-a laer aernar, nawmaf-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer nae mq khoertav-anr bofanr taq ghaq dzeur-euq mae. Teumirnae, jan-eu deuq-aq, laqkhaq ya caer mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, jaceuq ma. Myanluf, Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae myanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae myanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.